So guys, selamat datang. Suasana di ladang padi 2025. Udah kolam ikan guys, ikannya tidak kelihatan di sekitar padi tuan punya padi sini guys ini sikap pakai cari anak udang anak ikan di lalut-lalut kecil ini Oke. Okay. tunggu musim menuai nanti boleh tuh tengok buat timun melawat ladang dulu guys permulaan bulan 10 ini lumit-lumit nanti mundi kebak jalan ke ladang update satu hari bulan 10 ni guys nanti dah penghujung bulan 10 lagi kita akan tengok macam mana tinggi padi kojep batang padi yang sudah agak tinggi jagung ataupun jaleba kami panggil Orang punya. Ada tegen guys. Nah, ini. Buat tegen, labu kuning. Cukup betul lauk di padang ini guys. Asal ringan tulang. Padi sawah. Inilah padi sawah kami di sini. kami lebih mengutamakan padi bukit eh? padi bukit daripada padi sawah kerana di tempat kami keadaan apa nama ni sawah lah kawasan berpayak agak kurang so kami lebih kepada padi bukit lah padahal padi padi sawah ataupun padi payak ini senang Mengurusnya, guys, hanya pada permulaan menanam dan mencari tapak semayan. Memang, sana sajalah yang agak susah berbanding dari padi bukit, dari mula menanam sampai ke menuai. Memang susah, itulah perbezaan. Di bukit dan padi payak ini guys Ini, sini tanam beras pulut tempat ambil obek ini satu mudong ambil obek Tewas. inilah padi kita 2025 kita membuat liputan Sikit sebentar di ladang lah Ada lagi mahu ditanam, Jenis bibit benin, benih, benih, tepuk bibit yang ditanam tidak mencukupi, tak perlu mencari lagi semayan, hmm? yang lainlah untuk diletak di kawasan ini. kita punya bibit mau ditanam juga kita punya kebun sayur timun tadi ya timun banyak buah nih guys tadi sudah dikumpul ya lumayan lah okay, hasilnya syukur juga lah ada juga hasil masih ada yang Kita belum pungut hmm. Ini antaranya Kita belum pungut ya guys apa, Lain kali kita pungut lagi Kita kutip lagi guys Karena banyak yang sudah kita Kutip tadi guys Banyak yang sudah kita kutip Hampir penuh satu huyut So itulah guys nah, ini ini yang telah kita kumpul pagi tadi memang penuh lah cukup lah berkat kita menanam ada juga hasil ini benih yang kita akan bawa kita akan tanam di satu lagi ladang kita yang di sebelah hilir lah, sebab di sana pun sudah kehabisan bibit, Ataupun apa namanya semayan ini lah, kita ambil dari sini kawasan sini, Inilah dia satu guni kita nak bawa ke satu lagi ladang kita di sebelah hilir, jauh dari tempat ini guys, oke okay, mantap guys.